Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Алиф-лам-мим. Алиф, лям, мим. Тилька аятуль китабиль хаким. Это аяты мудрого писания. Худан ва рахматан лиль-мухсинин. Верное руководство и милость для делающих добро. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. Которые совершают молитву, платят закят и убеждены в последней жизни. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Они следуют верному руководству от их Господа, и они являются преуспевшими. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Среди людей есть такой, который покупает потешные речи, чтобы сбивать других с пути Аллаха без всякого знания, и высмеивает знамения Аллаха. Таким уготованы унизительные мучения. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّى مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Когда ему читают наши аяты, он надменно отворачивается, словно он даже не слышал их, словно он туг на ухо. Обрадуй же его вестью о мучительных страданиях. Инналлазина аману ва амилус-салихати лахум джаннатун наим. Поистине тем, которые уверовали и совершали праведные деяния, уготованы сады блаженства. Халидина фиха وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. Они пребудут в них вечно, согласно истинному обещанию Аллаха. Он могущественный, мудрый. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. Он создал небеса без опор, которые вы могли бы увидеть. Воздвиг на земле незыблемые горы, чтобы она не колебалась вместе с вами, и расселил на ней всяких животных. Мы ниспослали с неба воду и взрастили там всякие благородные виды. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. Таково творение Аллаха. Так покажите мне, что сотворили все остальные. О нет, несправедливые пребывают в очевидном заблуждении. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Мы даровали Лукману мудрость. Благодари Аллаха. Тот, кто благодарит,
поступает только во благо себе. А если кто не благодарен, то ведь Аллах богатый, достохвальный. وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. Вот Лукман сказал своему сыну, наставляя его: «О сын мой, не приобщай к Аллаху сотоварищей, ибо многобожие — великая несправедливость». وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Мы заповедали человеку делать добро его родителям. Его мать носит его, испытывая изнеможение за изнеможением, а от груди его отнимают в 2 года. Будь благодарен мне и своим родителям, ибо ко мне предстоит прибытие. وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ. А если они потребуют, чтобы ты приобщил ко мне сотоварищей, о которых у тебя нет знаний, то не повинуйся им, но сопровождай их в этом мире по-доброму и следуй путем тех, кто обратился ко мне. Потом вам предстоит вернуться ко мне, и я поведаю вам о том, что вы совершили. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. О сын мой, если нечто весом с горчичное зернышко будет внутри скалы, или на небесах, или в земле, Аллах принесет его. Поистине Аллах проницательный, ведущий. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. О сын мой, совершай молитву, повелевай совершать одобряемое, запрещай предосудительное и терпеливо сноси все, что постигает тебя. Поистине, в таких делах надлежит проявлять решимость. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. Не отворачивай своего лица от людей из высокомерия и не шествуй по земле горделиво. Поистине Аллах не любит всяких гордецов и бахвалов. وَاقْصِدْ فِي مَشْيِكَ وَاغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ إِنَّ أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ. Ступай размеренной поступью и понижай свой голос, ибо самый неприятный голос — это рев ослов. أَلَمْ تَرَوْا أَنَّ اللَّهَ سَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَأَسْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعَمَهُ ظَاهِرَةً
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Неужели вы не видите, что Аллах подчинил вам то, что на небесах, и то, что на земле, и одарил вас сполна своими благами, явными и незримыми? Но среди людей находится такой, который спорит об Аллахе, не имея ни знания, ни верного руководства, ни озаряющего Писания. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ الشَّيْطَانُ يَدْعُوهُمْ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ. Когда им говорят «следуйте за тем, что ниспослал Аллах», они говорят «нет, мы последуем тому, что видели от наших отцов». А что, если это шайтан зовет их к мучениям в пламени? وَمَن يُسْلِمْ وَجْهَهُ إِلَى اللَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى وَإِلَى اللَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ. Кто подчинил свой лик Аллаху, творя добро, тот ухватился за самую надежную ручку, а решение всех дел за Аллахом. وَمَن كَفَرَ فَلَا يَحْزُنكَ كُفْرُهُ إِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ فَنُنَبِّئُهُم بِمَا عَمِلُوا إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. А если кто не уверовал, то пусть его неверие не печалит тебя. Им предстоит вернуться к нам, и мы поведаем им о том, что они совершили. Поистине, Аллах знает о том, что в груди. نُمَتِّعُهُمْ قَلِيلًا ثُمَّ نَضْطَرُّهُمْ إِلَى عَذَابٍ غَلِيظٍ. Мы позволим им пользоваться благами недолгое время, а потом принудим к страшным мучениям. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Если ты спросишь их, кто сотворил небеса и землю, они непременно скажут «Аллах». Скажи «Хвала Аллаху», но большинство из них не знает. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. Аллаху принадлежит то, что на небесах и на земле. Поистине Аллах богатый, достохвальный. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. Если бы все деревья земли стали перьями, а за морем чернил находилось еще 7 морей, то не исчерпались бы слова Аллаха. Поистине, Аллах могущественный, мудрый. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير. Сотворение и воскрешение всех вас подобно сотворению и воскрешению одного человека. Поистине Аллах слышащий, видящий. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
Разве ты не видишь, что Аллах удлиняет день за счет ночи и удлиняет ночь за счет дня? И подчинил вашим интересам солнце и луну, все они движутся до назначенного срока, и что Аллах ведает то, что вы совершаете. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. Это потому, что Аллах есть истина, а все, к чему взывают помимо Него, есть ложь, и потому, что Аллах возвышенный, большой. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Разве ты не видишь, что корабль плывет по морю по милости Аллаха, чтобы Он показал вам некоторые из своих знамений? Поистине в этом знамение для каждого терпеливого и благодарного. وَإِذَا غَشِيَهُم مَّوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ فَمِنْهُم مُّقْتَصِدٌ وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. Когда волна накрывает их, словно тень, они взывают к Аллаху, очищая перед Ним свою веру. Когда же Он спасает их и выводит на сушу, то среди них находится тот, кто проявляет умеренность. Но отвергают наши знамения только неблагодарные изменники. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. О люди, бойтесь вашего Господа и бойтесь того дня, когда родитель не расплатится за своего ребенка, а ребенок за своего родителя. Обещание Аллаха истинно, и пусть не обольщает вас жизнь ближняя, и пусть соблазнитель не обольщает вас относительно Аллаха. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Поистине только Аллах обладает знанием о судном часе, ниспосылает дождь и знает о том, что в утробах. Ни один человек не знает, что он приобретет завтра, и ни один человек не знает, в какой земле он умрет. Поистине Аллах, знающий, ведающий.